Yián mazé uggúa faáddi, faár ibá hone siné soosái, aññí acá gorí faár ibá dassé fura Ruháingga zatiye siné. Onorá dassé gura hale dóri endilla faár dassé saái saáiyore aiyódde. Ar endilla faáror mazé uçí uçíyore aiyódde hone sinó soosái, ze sinó, te dassé comment box or mazé hámaka likí diyore aibá. Mui acá goróm faár ibá nosiné de honó uggúa Ruháingga notákibou. Faár ibár mazé ekbar no ekbar dassé Ruháingga hámaka giyé. Assalamu alaikum, ken asó mor báin ókkol? Alhamdulillah, mui bála así. Aijja eggúa onoráre cúñço mikká eggúa community loi taaluk gorí de híndilla kissú motivation hotá hoiyúm. Onorá video cúruttu céc foijjonto saiba, ar hámaka comment box or mazé kissú lekí zaiba. Tóile añár main hotáre aññí cúru gorí. Onoráre eçákottu ekkán sóbi diyum ar eçákottu ekkán sóbi diyum. Onorá sóbi gínoré cúndor gorí soó sai. Ei sóbi gínoré onorá honó ottót mazé dekkó né, onorá cúndor gorí soó. Uggúa faár dassé eñreya mereya, ar uggúa faár dassé zappoinna. Kiyólla e faárwa kiyólla eñreya mereya? E faár ibá dassé maincór bútore táke de. E faár ibá maincór bútore táke de mane farar hañsé táke de, tálla dassé faár ibá endilla de. Ar mura ibá kiyólla endilla? Ibá kiyólla ail, ibár mazé kiyólla dhoóñr dhoóñr gas ókkol asé héen hoilé onorá matár mazé ekka ekka bari hánne soó. Faár ibáttu dassé fottí bosór gas haçat táke. Faár ibáttu fottí bosór gas haçat táke. Hétolla bóli faár ibá dúaccá de. Faár ibár mazé dhoóñr gas óile mottor haçi féle. Faár ibár mazé dassé uggúa dhoóñr gas uillé mottor, uzu gas uillé mottor dassé haçi féle, hétolla bóli ibár dóle ói nofaredde, ail dahá nozadde. Hétolla bóli dassé ibá faár, faár boni nofaredde. Ibár gín kiyólla? Hondilla cúndor óiye soó faár. Faár hondilla cúndor óiye soó, honíkka gas nohaçer héçe, honíkka gas nohaçer. Uggúa gas uzu uçé de ibáre haçoiya manúic nái, hétolla bóli endilla cúndor óiye dé. Ó bái, mor bái, yián hoitó somodde mui, aijja añárar community faár ibár dóil. Aijja onorá zodi compare gorí soó, añárar community faár ibár dóil. Kiyólla héen hoilé uzu gas uggúa uçé de ói tákile ibár dóil dassé haçi féle de hétolla, ibár dóil añzi zagói de hétolla. Mor bái, yián cúndor gorí bafi soó, añáráttu honnúar dóil bonon sá, añáráttu ki faár ibár dóil bonon sá náki ibár dóil bonon sá? Añáráttu faár ibár dóil bonon sá, ail bonon sá. Aijja añára kiyólla endilla ói giyé goi, sinta gorí soó. Mor báin ókkol, dilor mazé kissú nuainno, mind fresh goríyore, cúndor goríyore bafo, ekzone ekzone muhábbot goró, ekzone ekzone muhábbot goró. Gas ekkán mori zargói táile gas yíanor mazé faní diyore tuló, incállah añárar community dassé endilla ail ói zabogói. Añára dassé endilla goromor mazé, endilla faáror mazé tákito nosai. Añára hondilla faár sai de héen hoilé, endilla ail faár, endilla ail mura sai de añára. Endilla dassé leder feder gorom fore de endilla faár añára nosai. Cúdu aññí nosai de no báiyain, onoráttu yó nosa foribó. Mind fresh goró, mon giya goró, honíkkaré dassé théla mari aró hoóidde no hotágin. Beggúlon zator communityr báiyain bafa foribó. Háli aññí ekkettú áñçi zaibar somot uggúa faár dekíyore monot óiye de faár ibá kiyólla endilla, ar ubá kiyólla endilla, engori diyan dóri sai. Last or mazé añár guli añár eçé foijjá goi de. Ó mano, ibá dassé añára, ubá dassé uitara. Engori dassé ekka daki báipi. Te báiyain dua goijjó, incállah endilla mozar mozar video loi ar dassé incállah abar aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.